Bru Daily News nai tongnai joto hambai, khupo bukcho sa khnalai ra na. Assam watoi wa ye toi lommo taoh pho kome ya khou. Tripura ni sorktor Agartala wo pho watoi wa ye nouhhuh dogaing rao lompai ha. Assam watoi baoh wo toi tormo ni loge wo Assam bai Tripura rail gari lama kroi ni baoh wo raijo wo petrol, gas akhe tre nangmo manoi mrouh ha. Taoh le khupo pura khnalai na. Assam watoi wa ye toi lommo haremo ni slái tre se bare tong ou. Assam ni Haflong railway station, Dima Hasao para rao le. Khupo maimo dei ong khe toima ktor se chapai thanng ha hing ye khna ou. Aboro ni brouh rao watoi baoh wo jang jang baihkhlai mai ya ong ye chánma nuanma rao pho kroi khe ongpai thanngmo ni tate wo Assam sorkar helicopter bai khe ye brao no tuinang ye ri ou. Tripura ni sorktor Agartala pho toi tor thing uklau ongthaih ya. Zaga zaga wo toi lom ye dogaing dasa nouhhuh, line, akhe tre tre rao lompai ye thanng ha. Assam watoi ni baoh wo toi tormo ni loge wo Tripura bai Assam krunglaimo rail gari lama toi lompai thanng mi mungha manoi laiphlalai mai ya. Meteorological Department nching yo khnamo dei yo komther pho gonta 24 watoi klugra nai are hing ye khna ou. Abo dei khe toi lompai thanngmo ni tate wo lama rail Assam bai Agartala road lailai mai ya ong thing yo petrol, LPG akhe tre tre nangmo jinis rao pho Tripura wo souhphai mai ya ong ye thanng ha. Abo dei no Tripura wo, Tripura ni BUC petrol pump rao pho petrol, diesel bukcha ongpai ye thanng ha hing ye khna ou. Gari gbangma lama khaihmai ya ongpai ye thanng ha. Khupo khnamo dei yo ong khe petrol litre ha ni dam 150 souh ha hing ye khna ou. Watoi wamo ni tate wo zaga zaga wo harwa kuh ou, toi tor ou, ong ye tongmo wo joto no ang kchaih mchumo le tikna khe tonglai na, nouh ni baihkhouhthaih ya khe tong na, joto kraoh kaham khe tong na hingmo ma se. Tini ni khupo le bo suh nong ha, joto no khakchang ha.